Jahali, tsimuwa Abu Jahali, tsimuwa Abu Jahali, tsimuwa Abu Jahali. Apvaha ola hadja, ye wewe tsimuwa Abu Jahali, tsimuwa Abu Jahali. Wa, wewe. Heni mndru ngutsamba ndaye, mi nde namuwa, mi nde namuwa. Mtrume hamba, namnonese ze mpanga zahanyu. Mtrume haonesiwa, haono edamu hunu, haono edamu hunu, hawambiya wo waili, كلاكما قتلا. Nyo waili muuwa Abu Jahali. Isha mbehani, msa muhundru ze adjiri no utukufu, msa muuwa Abu Jahali. Watru wala warambiyo, ya Rasulallah, ngarendo zatru Madina, kamtsubaki nkodo ya hisa. No, no, no. Isha ripve hapvanu ridja ritsahe mna haramu wa Abu Jahali, irimuze pvahanu. Hauka Abu Jahali mndru yatabisha Mtrume swafi. Abu Jahali nde mndru pvokao Mtrume hafiwa ni mna mwana. Namkeradhi, bo watukufu, ba mdjo mnikane dua pvasa, ye dua mdjo mnikane tsi hale pvanu. Sha namkeradhi, ba Abu Jahali mndru wa roho mbi swafi. C'est mauvais cœur. C'est shifuba moro sa. Abu Jahali nde mndru yaona Mtrume yafiwa ni mna mwana mtiti, Ibrahim. C'est le petit enfant de prophète. Petit enfant de prophète. Wo nde mwana mtiti wa Mtrume. Ibrahima, ngala Mtrume hafiwa ni Kasim, inde mhuu, hafiwa ni Zainab, hafiwa ni Ruqayya, hafiwa ni Ummi Kulthum, hafiwa, yaani, wana Mtrume wafu, yabaki mwanamshe mdzembo wa Fatima, na mna mwana mme mtiti, wana Mtrume pia wafu wanaume. Ya mwiso ndo iwambwa na mwana mtiti, haka uhamwa. Ce petit là, hazalwa ni mwanamshe adwambwa Maria al-Qibtiyya. Wo nde mwana, ye sita wazalwa ni Khadija. Ye moja mdzima nde yazalwa ni mwanamshe wambwa Maria al-Qibtiyya, mdrumshe wa Mtrume. Basi Maria al-Qibtiyya, ye mna mwana mtiti Ibrahima, hafu. Mtrume amzingara dja. Mtrume aroha matsozi. C'est pas facile, hein? Namnambiye situation, Mtrume aroha matsozi. Angalie mna mwana, mna mwana même pas 2 ans, mais 2 ans. Même pas, kadjatimize 2 ans. Mna mwana ulo na 1 an yahafa. Na Mtrume mwana mhuu hafu. Mtrume hazawa handani Kasimu hadja hafu. Hazaya wasaya Abdallah hafu. Haza Zainaba hafu. Haza Ummi Kulthum mloza hafu. Haza Ruqayya mloza hafu. Angalia, c'est pas facile. Apva Mtrume katsina wanazi wana. Wana wa Mtrume wanaume wafu. Yabaki ndoyi hafu. Apva habakisha na mwanamshe mdzima basi wasa wafu. Mtrume hasikitiya swafi. C'est la vie, nde maesha. Mtrume hasikitiya, haroha matsozi. Hazingare mna mwana ula haroha matsozi. Abu Jahal apviri. Haparisa Mtrume pvo yazingare mna mwana mtiti wola. Abu Jahal handiso ufanyila Mtrume bêtise. Non, c'est dur, hein, ce mauvais cœur-là. Non, ngapvo wanadamu wendza roho mbi swafi. Ngapvo wanadamu wendza roho mbi swafi. Pvwa wandru wana shifa moro. Non, c'est dépasser le limite. Hata ye adui, hatsodjo sikina mndru. C'est vrai, ça m'a baisé kweli. Hata ye adui, itsobidi yasikine mndru. Mndru wafiwa ne mwana. Na mwana hu yafiwa, yaridado utsesheya, yofanyila bêtise na madharau, yaani, sinon, c'est dur là. Hadja himila Mtrume, na Mtrume hazingare mwana yahafa. Non, c'est cœur de bwe là. C'est cœur de bwe là. Inu roho ya shuma swafi ya Abu Jahali. Ha? Hahimila Mtrume mndru yafiwa kutsu msikiniya kutsi mvureha mndru yafiwa ne mwana mtiti wahahe katsina tsena. Ha? Ya wahu wafu, yabaki mwanamshe mdzima ne mna mwana wetso ihafu. Abu Jahal hahima ndiso nde ya Mtrume. Hambiya Mtrume, لقد أبترك، انقطع نسلك. Rangu leo kutsina fami. Djaudo djida yaruwe Mtrume na makafa na tabu zindji. Ye itsuka hudjombela dua zindrongo zaho zikiri. Subhanallah. Ye utsodjo rantswa naho wafu, eka wo Mtrume wa kweli hudjofiwa ne mashaka yawo ne ze tabu izo. Itsuka zindrongo zaho ngizo ndjema, Mngu haunika na dja. Sha tsawe huzawa handani hafu, huzawa pvili hafu. Pvanu wetsi hindru, pvanu wetsi hindru. Kutsina fami, rangu leo kuna uvumbulwa. Ze fami zaho zisa, hata kutsina mwana, apvo basi kuna uvumbulwa. Idjoka huzayo wadjuhu wadja wado uvumbua, ne wana, no wana. Be wana watsa wafu, hata kutsina mwana mme tsena, wo nde mtiti yabaki tso hafu, wana ho wafu, pvanu we lagini, we nuhusi, wetsi hindru, we djau. Non, c'est pas possible. Handiso nde ya Mtrume, na hummenase, na hummenya, uka we lagini, wetsi hindru, we shonga, we nuhusi, makafa maruvu, pvanu huremwa dua, huremwa hitima, kutsina ndrongo, haini wakati makafa, na tabu shihwi na djana, leo mwana mdzima hafu, leo wa pvili hafu, leo wa raru hafu, leo tsi djidje, leo mdrumshe waho Khadija hafu, leo tsi djindopvi, leo ye mwana mtiti tso hafu, basi kutsina tamba mndru, kutsina fami, yaani situation très, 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 très compliquée. Très dure. Wallahi, Abu Jahali ha nerveux swafi situation inu. Wallahi al-azim, ye situation inu itsongeza ze mbingu zi tremble. Mwenyezi Mungu adzubisa surah direct. Surah ya Qur'ani idzubisiwa direct. Hauka ye situation inu ntsudjuwa ka ngamsante, ngamwona wodje, na mtsodjimete en place bo watukufu, eka mkaye place ya Mtrume yinu, e namna mwadjo sante. Namdjimete nyinyi. C'est vrai, ani, situation, c'est compliqué ou c'est pas compliqué, ani muzisoni. Ye ulonda mi uka bo fundi kweli situation ika très compliqué, kudjua hata pvo harimwa GM, reka bleu, reka rouge, reka jaune, ambe bo fundi, ye situation kedja kanyangu. Mndru yafiwa ne mwana mtiti tsena mhuu hafu, mhuu hafu, mndru di tsena djeniliwa ni mndru, nguhambiyo ye situation iyo, uka we tsi hindru, we djau, we nuhusi, we lagini, we djau, zombi, eka kweli we mtrume, kudjadjo hundre makafa yanu, eka kweli Mngu nguhandzo, kwatso para zinu, kwatso, yani, tsuangalie situation madiyo, wo mtrume. Engono sisi rilo apvasa ritso mitrume, ritso maswahaba. Eka rihundrwa ni problème na mashaka, ritsungo deziwa. Wadiwaza uka pvanu Mngu ye urinika mitihani yarilauze he imani. Haina mndru Mnyezi Mngu yamwandzao, ye humnika mitihani, ye humnika mabaya. Mtrume nde hamba, "إذا أحب الله عبدا ابتلاه." Eka Mngu ngwandzo eshiumbe shahahe, Mngu kasipvendza, atsouva mitihani. Mana Mngu asiupvendza, yahulauze imani. Sha, ngono si ritso mitrume apvasa riko udeziwa. Eka ngawe na problème wandru udeze. Epvanu ze dua zanyu ngizo ndahu. Epvanu kamtsudjisoma ze dua zanyu za kiri. Ala mwanamshe ngawe harimwa problème wa ude. Epvanu kudjamba we uswali. Haro mwanamshe wa uva bwibwi. Hari mwanamshe wa ibada. Epvanu ze problème zaho izo emana Mngu atsuziriregle za barindi. Emana mla harimwa problème ndi. Eka izo kweli emana mtsorenga ze dua mwasoma nyenye za barindi. Emana mtsudjireglea. Pvanu mwangamia, pvanu makafa yanu, pvanu mra mwa hitima, pvanu mlaaniwa. Izo nde za alhamdulillahi, zaho wana, c'est vrai ou c'est pas vrai? Ambeze kweli. Faut dire la vérité. Dire la vérité. Ambeze kweli. Sisi rilo apvasa randzi, ritso mitrume, ritso maswahaba. Rambiwao zo henu siku. Ziritabishao mze roho. Sha ndapvo rilo na imani. Zimtabishao ni nyinyi ze roho. Sha ndapvo mlo na imani. Fatuze mtrume wa kamili hodjambiwa ndrongo amani. Ngodjoka mtrume atabia swafi. Ngodjoka mtrume zimtabisha swafi. C'est pas facile, hein. Ngodjoka zitabisha mtrume très, très zitabisha mtrume. Mnyezi Mngu adjuo ka mtrume atabia. Mnyezi Mngu direct hadzubisa sura, hapvehe daika Djibril. Direct. Lazima pvale sura kamili apvehe. Hauka mtrume atabiha, ze ndrongo zimtabisha. Sisi rilo apvaha ritso mitrume ngarambilwao zo. Epvanu eka nganyina dua emana mtsudjisomea ndi ze ndrongo zanyu ndi. Epvanu udjawe za barindi, eka mbia mndru kurenga ndrongo kishiya kutawa, ribula ze hazi mwakana ze dua zanyu iho mwa basi karitsina haja. Epvanu ngasi harimwa problème, hayi kutsudja ba iyo laana Mngu hamlaanini, yapvo, izo hitima mremwa, izo alhamdulillah. Wallahi ngarizishiyao. Wallahi, wandru wambiwazo, malahoni, mondziani, haina mndru yapvo ngwambiwazo. Uka udjirende na mndru wa dini, na indini, na kutsina ndrongo zaho, udjirende na mndru tsidjidji mswalihina, na kutsina ndrongo zaho. Eka Mngu nguhandzo etsuka ubula maesha, la. Pvanu Abu Jahali hambula maesha, epvala kamwandza. Abu Jahali akana ufaume, epvala Mnyezi Mngu akandza Abu Jahali. Mnyezi Mngu abula wazungu mali na majumba, epvala nguwandzo. Mnyezi Mngu aniko wazungu mapesa na miliari, epvala ngwandzo wazungu. Mtrume haka maskini kadjaka na mbendru ya hula, epvala katswandza mtrume, Mnyezi Mngu. Emi mitrume waka harimwa tabu na umaskini na maufukara, watabishwa, wakazwa ndrabo, wadungwa, waulwaya, ngapvo hata watsindzwa, epvala Mngu katsuwandza, na wata, wanda hata watsindzwa, waulwa wafu, mitrume, ngapvo hata waungulwa mbili mbili, waulwa wafu, epvala Mnyezi Mngu katsuwandza. La, Mnyezi Mngu unika wanadamu emitihani ya walauze imani yahawo. Hayizo Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, ngamdjo nisamihi leze minutes, ba ngazo ndo zahise, ili niwahini mnikeni ze dua za udjiprotéger ne maadui, niwahini mnikeni, ba tsibakisha na 3 à 4 minutes, il reste 3 à 4 minutes. Eza djiri nda zipvi, Mnyezi Mngu wakati ula hapveha sura yambwao, "إنا أعطيناك الكوثر." Pvo Abu Jahali yahimiliya mtrume, yandiso mtsesheya mtrume, yandiso mrenda dje na humtsesheya na humwona tsi hindru ke famiyi yahe ihisa, owana wahe ufuwe, mwanamme hafu, kapvatsi udjodja yarithi, yarenge place mtrume. Mnyezi Mngu adzubise sura direct, daika Djibrilu hadja ngusomeyo mtrume. بسم الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر. فصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر. Mtrume hatulia direct. Mtrume haka nerveux, mtrume zimtabisha triste, ze sura zidja. Mnyezi Mngu adzubise za mtrume, "إنا أعطيناك الكوثر." Mtrume utsikane hamu, utsikane huzuni, utsikane souci. Laisse les gens parler. Laisse les gens parler. Laisse les gens parler. Ne donne pas les gens de, je sais pas comment on va dire en français. Laisse les gens parler. Rantsi wandru waharongowe, wahudeye, wahumenye, wahudécourager. Laisse les gens. إنا أعطيناك الكوثر. Hakika sisi rihunika cadeau bo mtrume, lambwao Kauthar. Isho isima sha madji. Iyo neema yindji, Kauthar, izo neema zindji. Parmi heze neema izo, ndeshe isima shambwao Al-Kauthar. Isima sha madji. Ye madji yao ngawo pvo bangweni kiyama. Ye madji yao mtrume ngudjo kaunikwa wandru wahahe wanwe. Ye madji yao mendji, yo kahisa. Ye madji yao yo udjiba raha na ndjizi. Par rapport ya miel. Ye madji yawo, yo meu blanc, raha na la glace. Yo meu raha na la glace. Yo udjiba raha na ndjizi. Haina udjonosiwe madji yawo ni Mtrume pvo bangweni kiyama. لا يظمأ بعدها أبدا. Kana uswani nyo raha hata ntsu ya kiyama. Bofu, ye djonwe madji yambwao Al-Kawthar. إنا أعطيناك الكوثر. Nde ze neema Mngu yaunika, parmi yahe ze neema nde she isima sha madji shambwao Kawthar, shambwao الحوض المورود. Haina udjonwe madji yawo pvo bangweni kiyama, kana uswani nyora. Na wake djuwa kali hata jamais, jamais. Le djuwa udingo lisha pvo bangweni kiyama, uka ngalidjo usaba ndja wetswa dju. Kalina uhutabisha. Eka unwe madji yawo, c'est fini, c'est fini. Kuna uswani nyora. Le djuwa ilo kalina hutroublesha hitswa, kalina hudéranger, wenwe madji yawo ngotso zima nyora, pvo bangweni kiyama ngawe hama ngawe harimwa climatiseur. Ya Allah, ngawe hama ngawe harimwa climatiseur. Ngotsoka hama climatiseur, ngotso zungula wangalo wandru. Salam alaikum. Bo mdzadze, yapvo ça va, alhamdulillah. Mon frère, yapvo jugement yaho isabiri, raha. Ah, alhamdulillah. Ewe kutsona nyora, tsona nyora. Le djuwa linu, ça va. Biha le djuwa, normal. Hayi, wandru ngwatsingo roha madjifiri na hari na hari, ça fait chaud. Et toi, we kutsuroha madjifiri, normal. Kutsuroha hari, kutsuswani nyora, jamais. Ye urende, tsinwe madji. Sa tsinwe so madji, tsinwe madji. Daya, nde she isima sha madji Mtrume yanika wandru waheno. Ye madji ya Mtrume hamba ina, uhu. Ye zikombe, ze vera. Ye zikombe, ze vera, za hunwa ye madji yawo. Izo zindji raha ne ze nyora zilo mbinguni. Utsudjwamba, ye madji yawo ngadjo utosha wandru wendji wanu. Ah, Mtrume hamba ukana, ina uhu. Yaani, ze vera, nde ze vera, verre pour boire, c'est beaucoup plus que les étoiles au ciel. C'est plus que les étoiles au ciel. Yaani, ze nyora zilo mbinguni zila. Zindji, miliari ya nyora, bahi yezi, midumu ya unwe madji yawo, ngiyo mindji raha ne ze nyora izo. Owadjoka unikwa ndawa, ndo wandru waamini Mtrume Muhammad, ndo wandru wandzao ye dini, ndo wandru waswaliyo, ndo wandru wafungao ze tumu, ndo wandru watowao ze swadaka, ndo wandru watowao ze swadaka bo fundi, ndo wandru wafungao ze tumu bo fundi, ndo wandru wafanyao ze ndjema bo fundi, ndo wandru wandzao ze kheri, ndo wandru waishiliyao ze darasa, ndo wandru waishiliyao mirongo ya Mwenyezi Mungu, ndo wandru wandzao ye dini, ndo wandru wako utubiye madhambi, ndo wako ustaghfiru, ndo wandru wema, wadjoka henda wende wanosiwa ye madji yawo bangweni kiyama. Mwenyezi Mungu adjaaliye rinwe madji yawo. Mwenyezi Mungu naridjaaliye rinwe ye madji yawo bangweni kiyama. Mwenyezi Mungu nadjaaliye Mtrume yarinose waye ye madji yawo. Miongoni mwa ze dua, pvoko si ndo omba, siambe ndini, اللهم اسقنا بيده الشريفة شربة لا نظمأ بعدها أبدا. Iyo dua ndo ndo omba. Mdru ambe ndini, اللهم, ebo Mwenyezi Mungu, اسقنا, rinose ntsu ya kiyama, شربة, madji kawo, بيده الشريفة, he mihono ya Mtrume, she isima sha madji isho, rinwe ye madji yawo, شربة, madji kawo, لا نظمأ بعدها أبدا, mdru kana uswani nyora hata yadjende yandje mbepvoni. O muda udjoka pvo bangweni kiyama piya kuna uswani nyora. Ngwendo wapvimiwa ze ndjema ne ze mbi, kapvatsi nyora. Ngwendo wajuje, kapvatsi nyora. Wo muda wo piya ngawe tranquille, tranquille, tranquille. Ngawe hama ngawe harimwa, le djuwa lotsoka climatisé haho, hauka hunwe madji yawo. Haizo iyo dua ndo wadingo omba, shile mdru arenge dua iyo, اللهم اسقنا بيده الشريفة شربة لا نظمأ بعدها أبدا. Iyo dua muhimu mdru ndo iomba, Mwenyezi Mungu adjaaliye unwe ye madji. Au wandru wanwe ye madji, Mtrume yanose wandru ye madji yawo bangweni kiyama, wandru watsiwone mba nyora ya tabu bangweni kiyama, wandru wende mbepvoni harimwa ze neema. Ezo Mwenyezi Mungu adzubisa ye sura, ili ndjo utimizi nimnike ne dua bo wakati usauhiso baki une minute, Mwenyezi Mungu adzubisa ukana, إنا أعطيناك الكوثر. Mtrume rihunika neema zindji, miongoni mwa izo isima sha madji, udjoka udja unoso wandru wahaho ntsu ya kiyama. Utsikane haja nize makafiri wambao, na wahudeye, na wahudécourager. Non, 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 t'inquiète pas, prophète. إنا أعطيناك الكوثر. فصل لربك. Swali he Mungu wahaho. Utsido compter wandru wawo. Eka wahudeya, wahudécourager, epvanu ze swala, epvanu. Tso walawa. Epvanu swala dje, epvanu dje, walawe. فصل لربك. Swali hasibabu yahe Mungu wahaho, utsido compter wandru wawo na ukana haja nawe ka wahudeyao na uhurenda nayi. وانحر, neka ngotsindzo, tsindza ha Mwenyezi Mungu. Haina inyama udjoka utsindza, ngandzawo utsindze hasibabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ngotsindzo gondzi, tsindza ha Mungu, ngotsindzo nkuhu, haina ndrongo udjoka utsindza, tsindza ha Mwenyezi Mungu. Ba ngapvo wandru eka wo utsindza hasibabu ya madjini, ntsudjuwa ka nyi ndo waona, ngodjosha mndru hambilwa hari ngondo yatsindze mbuzi, hari djini, ngutsindzo mbe ha djini, astaghfirullah, ngondo washiriki Mungu, hari ngutsindzo mbe ha djini, yatsindze mbuzi. La, eka ngotsindza ha Mnyezi Mungu, فصل لربك وانحر. Mnyezi Mungu hakautimize sura yambiye mtrume yake makini, pvo yamnika she isima isho, yadjoka udja noso wandru yentsu ya kiyama, yadjone madji yao kana urenda yadje kana utabiha, ele ridja humninkani ye dua apvasa, basi Mnyezi Mungu hamba, إن شانئك. Basi ye mndru ya hurenda lagini bo mtrume. Celui qui a fait toi lagini là. Celui qui a dit toi, y a pas de famille là. Ye yahwambiya uka kutsina famille. Ye yahwambiya uka we lagini bo mtrume. إن شانئك. Ye yamba huisa famille. Ye yamba we lagini. Kuna uvumbulwa tsena. Kuna heshelewa tsena. هو الأبتر. Yeye nde yahisa famille. Udjo vumbulwa nayi dunia na hata akhira. Abu Jahali. Uwo yamba hari mtrume we uhisa famille kwepvatsi udjo hwesheleya. Basi uwo nde yatsindziha famille yeye. Utsudjo vumbulwa ha ndjema yeye. Sha wewe bo mtrume, ngodjo vumbulwa ha ndjema. Kwela undrabo. Tsizo Mnyezi Mungu hasazamba. Henu siku ngaritsungo vumbwa mtrume. Harimwa ye adhani. Chaque seconde, ye dunia ngwatsumo vumbwa mtrume. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. إن شانئك هو الأبتر. Ye yamba kutsina famille bo mtrume. Ye yamba kuna uvumbulwa bo mtrume. Ye yamba kutsina shewe ngodjo diwazilwa. Yeye nde yatsindziha na famille yeye. Sha wewe bo mtrume, ngodjo vumbulwa, ngodjo andziwa, ngodjo kana wana watsu wazaya, na wadjuhu watsu wazaya. Haina zama wetso vumbulwa ndro bo mtrume, wetso swifiwa ndro bo mtrume, wetso andziwa bo mtrume, ngodjo ka udjumwa handziwa hata yeye Abu Jahali wo nde yalaaniha, utsina wandru, utsina famille, utsina wandru, sha wewe bo mtrume. Haina wakati ngodjo vumbulwa, haina wakati ngodjo swifiwa, haina wakati ngodjo swifiwa bo watukufu. Watukufu, narimnikeni ye dua, riziye ye nkodo ya Badru, ridje ronane maudu, oharimwa ye Air Ramada jet privé numéro 22, ili ritimizi ye nkodo ya Badru. Mtsidiwazo mahala raziya, apvasa inu nganimnikoni ye dua, pvatsi bakisha na 1 minute, nimnikeni ye dua ya udjihifadhwi ne maadui, nde dua ya udjihifadhwi ne maadui, mdru adjihifadhwi ne maadui, ze famille no wana mdjihifadhwi ne maadui, ye dua iyo nganimnikoni apvasa, ze dua mbili izo ndraru nimnikeni apvasa, ye darasa ngaridjo hendelea maudu harimwa ye jet privé numéro 22. Maudu nde numéro 22, ili nimnikeni dua bo watukufu, ngaridjo dja riwone Abu Jahali. Hasa haulwaya, wala wabaliya eze mpanga, wadja ngwaonesao mtrume, apvo ngaridjo ka habari. Ye nkodo ngedjo ka uhisadje, Umayya ngudjo ka hulwa, makafiri watimu 70, ngaridjo ka wone namna wadjo ka hulwaya, ye nkodo ya Badru, rake djahisa, ye nkodo ngendeleao, ye nkodo ya Badru, ikao wano omwezi mtukufu unu, yapvo ye suite yahayo, ne ze secret, ne ladha yahe nkodo ya Badru, ngaridjo ziwona usiku wa maudu, eka Mnyezi Mungu arihana mo, ho handza hahe Rabbal Alamin maudu. Apvasa namdji concentré, harimwa 2 minutes, wakati uhisa anendjezo 2 minutes, nimnikeni ze dua za udjihifadhwi ne maadui. Bismillah, ika nganyi tayari, mdru na tapu harimwa j'aime bleu rouge, kabo fundi nga tayari, pveza urinike, ba déjà ngapvo wandru ikao ngwadjo wadhini tsi hale pvanu, apvasa inu ngapvo wadjo wadhini maharibi, wandza wapveze wafungue, ritsidjo mtabisha. Bismillah. Ngarandisa ze dua za udjihifadhwi ne maadui. Ikao Mtrume swalla salama nde yaziomba waye za udjihifadhwi ne maadui. Wakati ze ndrongoo ziko uka ndziro, ziko uka très, très, très difficile. Ye ya mwando nda yinu ikao eka ye maadui ngwao wendji, ngwahufanyao ndjama zindji, maadui wasi ukaza ndrabo, wautrine mafitina na uhumenya, ngwandzo wahumenyele mbahazi, wahumenyele ye famille, wahumenyele ye wana, ni maadui ngwao wendji, shifa moro ngwao wendji, heni sa mndru yadjua, ya sante uka ngena maadui wendji, wahutabishao na uhukaza ndrabo, na uhumenya, na uhushamfua, na ufanya ndrongoo mbi, kwadjadjwandza ulemba hindru, kwadjadjwandza ufanye dja, kwadjadjwandza uhundrwa ni ndjema maadui, basi ye dua ya mwando nda yinu, ngandzao mndru adomba ye dua Mtrume hamba, nda yinu kuhamba, اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. Iyo nde ya mwando. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. Mnyezi Mungu yahusitiri, yarudi tsena, yahusitiri ze aibu zahaho. Mnyezi Mungu yahuprotégé ne maadui wahaho, استر عورات وآمن روعاتنا. Yahutowe o uhara. Yaani wo uhara. Mndru nge mhara, ye maadui ngwadjo nifanyia bese, ngudjo enda nifanyile masahiri yanangamize nife, wala ngudjo enda ntrine fitina ntolo hazina. Wo uhara ye maadui wahutiyao. Ndo uhara, ye maadui wahutiya uhara. Ye maadui wasa wahutiya uhara. Ye maadui wasa wahushangaza tanga we mhara, ze nyigangi zahawo, ze ilimu zahawo, ze ndrabo zahawo, mafitina hawo. Halafu ngombo Mnyezi Mungu yahuhifadhwi ne maadui wawo. Yahutowe o uhara. yahuprotéger ne maadui, yahusitiri neze ndjama zahe maadui, yahusitiri neze makri zahe maadui. Mngu yahusitiri ne mafitina yahe maadui, watsungwenda wautiniya. Mngu yahusitiri ne mafitina yahao, yahusitiri neze shifuba moro zahao. Hayizo yende dua ya mwando ya udjiprotéger no wanafiki ne maadui, mdru ndo hamba, اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. Yapvo rawe, re mwana, re mdrumshe, re mdrume, apvo msamdji yapvo nyontsi piya. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. Yaani, udombe dua iyo, ndawe no wana ne mdrume wo dahoni, Mwenyezi Mungu amprotéger, yamuhifadhwini neze makri zahe maadui, yamsitirini neze makri, neze ndrindri zahe maadui. Iyo nde ya mwando. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. Amredjeze tsena, اللهم استر, اللهم, eka ngotsanganyo, اللهم استر. Eka ngosomo ndzima ndzima, اللهم استر عوراتنا، عوراتنا، وآمن، وآمن روعاتنا. Iyo nde ya mwando. Numéro 2. E dua ya pvili ngandzao mdosoma mwehamba, اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. Iyo dua mtrume yetowa. Très puissance. Ya uprotéger ne maadui. Ngwambo Mwenyezi Mungu, اللهم إنا نجعلك في نحورهم. Mwenyezi Mungu rihudjaaliya wabloquer ze makri zahao. Bloquer shari shahao. Ze roho mbovu zahao zizo shimoro, tso wabloquer. Rihunike ye garantie. Mwenyezi Mungu rihunike hazi. Tso ripviriliya ne maadui wao. Rihunika ba wende udjuo ze makri zahao, ne ze roho mbi zahao, izo wandzo warifanyile, nizo wandzo warambiye. Bahi Mungu, tso renge garantie yahatru uripviriliye. Rihudjaaliya wewe, pa, uwane nao. Yo très dur yo, ngodjaaliyo Mungu ka, tso renge nkodo yahangu bo Mungu uniwaniliye. Yapvo maadui c'est fini. Yapvo basi. Yapvo c'est fini. Wallahi. Très puissant ishiya. Ye dua inu mtrume itowa. Yo dua très dur. Ya udjiprotéger ne maadui, ngotsonika Mungu ye nkodo yahaho, yahuwaniliye. Ila udungu ambilwa ka e nkodo ya masikini ewe iwano Mungu. Nkodo ya mdru masikini ewe iwano Mungu, yaani ngotsonika Mungu ka e maadui. Wendo wenifanyile masahiri, wanifanyile ze elimu, ili watsonangamiza, wanimenyele mbeza hazi, wanimanise ne mdrumshe, wanimenyele ye djao, watsontiya kunobi, wanimenye. Basi Mwenyezi Mungu wende udjuo. Ewe nde waono mgangi ndopvi, ewe nde wafanya masahiri ndrini, reka masahiri ya shetwani, reka masahiri ya madjini, reka masahiri ya ulisa mdru, haina namna wanifanyiliya. Reka ngondo wanitine mafitina, reka harimwa biro wanikaze ndrabo wanitine djau, reka harimwa husuda, reka maesha, Mungu wende udjuo e namna wo wawano nami. Mungu wende udjuo e namna wandru wawanao nami, nizo wapvira wawane nami wanimenyele. Basi Mungu ngamtsohudjaaliya wewe uwane nao. Badala yahangu, tsihudjaaliya bo Mungu urenge nkodo yinu uwane nao. Ho, ho! Yapvo basi, husa utimize maadui bo mze. Yapvo e maadui wahaho, waheze shifuba moro, yapvo c'est fini. Heni sa wandzo wahufanyile, ondro wano na Mungu, husa unika Mungu ye hazi, amba Mungu, renge place uwane nao. اللهم إنا نعوذ بك من شرورهم. Ishedu, اللهم إنا نجعلك في نحورهم. Mwenyezi Mungu rihudjaaliya uwane nao harimwa e mabaya hao, ne ze roho mbi zahao uwane nao wo. ونعوذ بك من شرورهم. Ngarihutsahao uridi tsena, uriprotéger ne shari shahao. Iyo dua ya ndrongoo mbili. Ye ndzima, Mungu rihunika, uriwaniliye no wandru wao, uwane nao wowo. E ya pvili, uriprotéger ne shari shahao. Reka shari ntiti, reka nkuu, reka haina shari wadjo uribeliliya, shiwane nao yo. Haina shari wadjo uribeliliya, na shitso waredjei, na shitso enda nao yo. Yedjo enda harikaza harimwa bao, yarifanyile shari, na shitso mredjei yo. Na shitso baki na yo. Uriprotéger ne shari shahao. Yedjo andza nangamize ze mwana, yedjo andza nangamize mdrume, yedjo andza nangamize hazi, yedjo andza nangamize maesha. Iyo dua très important bo watukufu, ili ritsidjoletsa batsi bakisha na seconde mbili basi. Iyo nde dua ya pvili, yo hambwa, اللهم إنا نجعلك في نحورهم. Amwiredjezo, اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. Yo nde dua ya udjiprotéger hakuna maadui, unike Mungu ye mbwana ya wane nao, ya huprotéger ne shari shahe maadui. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. Izo nde ze dua ze mbili risa rimnikani leo, ze ndraru zabaki, ngaridjo mnikani maudu ko wakati usauhisa, ze dua za udjiprotéger, sa tsimwambiani ze mbili, ya mwando nda ila, اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. Ya pvili nda inu, اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. Yapvo ze dua ze ndraru, reste trois, ze dua ze ndraru, ngaridjo humnikani maudu, mndru narenge mba papier, ya enregistrer ze mbili zinu, yado soma ho dahoni, unike wana wasome, unike mdzadze yasome, mndru azisome ho dahoni, reka ngawe hazini, usome ho hazini, be ho hazini ngapvo maadui, mo ndziani usome, bo garini, Mwenyezi Mungu auhifadhi, arihifadhi, ngaridjo mnikani zabaki maudu wakati usauhisa, Mwenyezi Mungu narinike maesha mema, arikubalie ze tumu zahatru, yarinike bahati Lailatul Qadr, Mungu arisamihe madhambi, arisahilishe ze ndrongoo zahatru, yarinike ze haja zahatru, Mwenyezi Mungu naritiye harimwa mbepvo, yarinike umri mwindji wa ufanya ndjema duniani, Mwenyezi Mungu yarisamihe madhambi yahatru ndasi no warizaya, yarirehuri no mndro wa jahannama. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي عليه الصلاة والسلام. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده مؤيدا معصوما. اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها وجلها صغيرها وكبيرها. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أعلنا وما أسررنا. اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا. اللهم تقبل توبتنا، اللهم تقبل توبتنا. اللهم سامحنا، اللهم سامحنا واعف عنا واعف عنا وسامحنا وتقبل منا. استر عوراتنا وآمن روعاتنا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا عيبا إلا سترته، ولا محتاجا إلا كفيته، ولا طفلا إلا ربيته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. Et merci.